ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djamars dieskuater di februari, dia di San Valentino. Si, awe ta dieskuater di februari to? Perdon, januari, oh ma cana mucho pura, wia, ya ma ya ya ma cambia ma cambia aña caba. Prome cu nos cuminsa nos ke bisa si cu aki rato nos ta biba nos gran amiga. Gran amiga no di nos so como persona pero amiga grandi di radio aki y gran amiga di e Feliciano Pelicioto. Schoon is de West. Is het land mijner dromen. Mijner dromen. Cu tur mainta tabata canta cu Feliciano. Dos bia pa siman. Dos bia pa siman? Dos bia. Si, anto awe nos ta bay bebe nos ultimo lugar di sosiego. Un cos mi conseho ta, mientras nos ta hibe y nos ta lamenta cu nos ta hibe aki rato, corda cu nos tambe tin cu sigui. No kere cu ta eso ta bay, nos tambe ta bay un dia. Nos invitado awe ta Sheryl Kwidama, e presidente nops nops den nan ta bisa un movimento di AFBW y nos ta contento cu el a acepta nos invitacion, nos bai conversa cune riba sindicalismo pasobra dicon pa nos Sheryl Kwidama no pasobra e ta nops nops den AFBW pa nos como persona tambe e ta e ta nobo nunca mi mire e pone asina aki den den e pantaya. Sheryl bon tardi feliz aña pa bo cu bo famia. Bon bini serka nos. Bon tardi tur oyentenan tambe. Mi maximo condolencia tambe ta bay na famia nan di e defunto. Bo sa ku ta un dje verpleegsternan masha renombrá na Kòrsou. Sí, I na Boneiru sigur. Mi sa ku ta traha verpleegster na Boneiru. Na Kòrsou sí. No, mi a tende. Pa kolmo mi ta tin kombershon ku un hende tambe. Anto el a papia ku mi di dje. Un hende sigur mi ka asta traha kuné na Kòrsou e tempu ei. Ke men di, ya, mi máksimo kondolensia ta bai. Lógiko. Si. Shella Cuidama. Ajo, bo tin ku a bisa, so mi a bisa bo bon bini. Bo tambe lo tin gana di desea. Si, mi tambe ke desea e pueblo di Boneiru bon bini i mi ke desea salú. Pasobra mi ta kere na momento ku bo tin salú, bo por logra tur kos. Ke men di pa mi e palabra p'e aki ta gewoon pa nos ban biba Salú, saludabel, i pa nos tin e salú pa nos por hasi lokual nos tin ku hasi. Shirley Kwidama, ken ta? Ken ta? Bon, Shirley Kwidama, mi ta di Kòrsou, m'a nase na Kòrsou. Mi ta bini di e bario di Marchena, un bario tòg den añanan ochenta pa nobenta un tiki kuestioná. Segun mi no mas, otro barionan a tuma esaki over. Mi a studia na. LTS, Buena Vista, mi ta ta bai, Juan Pablo Duarte, djei m'a sigui hasi ATSI ku ta e parti di sterstroominstallatie, assistent sterstroominstallatie ke men di bo por traha riba e waya koriente na ifonan. Estudian ku web ta pone? Si, ke men m'a hasi estudio ei tambe. Anto djei m'a kuminsá ku mi MTS tambe na Kòrsou anochi, pero djei mi no a kab'é. Estudian Groot Davelaar Si, korekto, e tempu ei anochi. Anto djei m'a bai Holanda. Bo por bisa awor aki mi tin bintiseis aña for di Kòrsou, kual m'a biba dies aña na Holanda, anto awor aki mi tin dieseis aña na Boneiru. I na Holanda m'a hasi diferente estudio, mi ta un hende ku ta gusta tèknika, techniek, anto m'a hasi hopi estudio na Holanda, glasvezeltechniek, m'a siña pinta ku AutoCAD, ta sistema ku bo ta pinta kas riba kòmpiuter. Sistemanan manera Microsoft ku ta pinta tambe struktura di kon ta pasa kabel bo i tera ke men di diferente estudio mas na Holanda ku e dies aña mi ta hopi gradesido na dje. Bo ta na Boneiru dies dies for di? Diesseis aña kaba. Komo kiko? Komo tekniko elektroniko? Bon mi ta kòrda na. Bo traha na web? No mi no a traha niun kaminda pasobra na 2004. No, siendo na Holanda, Fundashon Maria Dal a buska mi pa mi bin trase kanan. Ke men di m'a yega, e tempu ei m'a yega komo tékniko, despues m'a hasi medische technologie tambe den Fundashon Maria Dal mes, tambe despues m'a sigui pa e parti di maneho, mi ta kòrda ku nos a bai studia dos aña na una, tur djarason, mi ku seis kolega mas di fundashon nos a bula bai una, anto einan m'a bai den studia maneho. Anto ora ku m'a bin bèk despues m'a haña afirmashon pa maneho, anto einan m'a sigui un estudio di integrale veiligheidskunde, kual awor aki mi tin sigur un ocho aña ta okupá e funshon di kamercoördinator kual ta pará pa kwaliteit, arbo, milieu ku arbeidsveiligheid. Den un palabra, seguridat den un kamber di un pashènt. No, mi no ta, ami no ta riba e banda di kamber di pashènt, pasobra esei ta Di hospital? No, ami ta e parti arbeidsveiligheid, bo por bisa algemeen. Di henter e hospital? Di henter e hospital. Anto bo tin un otro sekshon ta pa e parti di e pashènt, esei nos ta yama e pashèntveiligheid. Esei nos tin sistema manera veiligheid incident meldpunt. M'a komprendé. Si. Ami ta mas e arbeidsomstandigheden. Bo a nase den Marchena, mi konosé Marchena, ma mi ta un tiki. Mi wela biba den Santa Elena ta piká, pegá, sorry piká no pegá. Bo a maka baisá? No. Bo a bini ku mentalidat makamba? No, pero sí mi por bisa ku n'e momento ku bo sali un pais, un isla chikitu manera Kòrsou i bo bai Holanda sí mi ta kere ku bo mentalidat ta bira amplio. Anto esei sí mi a hasi. Mi ta kòrda na momento ku mi a biba na Holanda, manera tin un kurso mi ta esta rei esta ban pasobra mi ta bisa mas mi por haña fe Holanda i ku e mentalidat ku un dia lo mi a bin kas bèk. Pero lamentablemente mi a solisitá hopi Nantias pa bin kas bèk, pero Kòrsou no a na mi trabou pero Boneiru ofresé mi trabou. I mi ta masha agradesido e dieseis aña aki bibá na Boneiru. Pero ta un, mi ta tende ku ta mira un tendensia di nos hendenan ku ta biba studia afó ku ke bin bèk no ta wòrdu akseptá. Pero mi ta tende ayera, por ehèmpel ayera nan a tin otro tendensia, nan no ta bin bèk pasobra mi ta mi tin dos yu ku tambe ta na Hulanda ku no a bin bèk, tin e tendensia bisa no tin sèn, no ta paga nan meskos, nan tin e fasilidatnan por ehèmpel ku un estranhero si ta haña ku nan por haña tereno pa traha kas etsetera. E ta un ròl segun bo? E Pasobra tuvo. bo a bin pa sèn? Sí. E por entiende. No, no, no. Ami no a bin pa sèn. Ami a bini bèk ku mi kier a bini bèk Antias. Kual sea e kondishon ta. Sí, kual sea e kondishon ta. Anto mi ta kere tambe ku no ta pa sèn mi a bini aki. Pasobra sigur ta pa, si ta pa e pa sèn lo mi no ta aki nana. Esei mi ta Oké. sigurá bo. Hopi bon pa Mi ta bisa. kere tòg mi a bini tambe pa duna un aporte. Pasobra laga nos sinsero na 2004 ora mi a yega. Mi ta bisa claramente cu mi di te e prome bia cu mi cobra mi salario mi ta subi KLM bay bek. Asina malu na moli papia. Asina ora mi a yega mi a mira e situacion. Mi a comprende. Anto esey a drenta mi cabes cu e prome salario mi ta bay bek. Pero ta mi dieseis aña y mi ta contento cu mi a yega pasobra den momento cu mi a yega na e organisacion tambe si bo wak awor aki 2004 y 2016 si 2020 awor aki dieseis aña despues tin hopi mehoracion. Claro cu semper ti por ta miyon, Te semper claro cu cu Ma te tin semper cos ke pa bo traha drecha. cu Macambisa. No solamente cu bo ta bay papia hulandes, pero cu bo ta bo ta den un situacion cu bo ta bisa te, ay no, ami ta bay loka ay bek. E si ta bruha los loka ta ta cu ama si. E semper ke bay cu Macambisa tambe, no? Si, No si. solamente hende ta pensa Macambisa cu bo ta papia papiamento mas, pero cu bo ta bisa te, mi a biba asina den un confort. Di bon organisacion, awor ta bay di un lugar bek, ta mi, ta mi pais si, pero mi pais ta asina bruha, ainda cosnan ta bruha, to ami ami keda afo crece. No, ami no ta tin e mentalidad ei, al contrario, ami ta tin e mentalidad cu ban y ban yuda pa nos tambe por ordena e lugarnan di nos. Y mi ta kere den roots, mi ta kere den caminda mas sali, ke men di mi ta kere, mi ta tin pena cu ta lubida di unda mi a bini. Anto t'esei ta ami, cu mi ta ban bisa nos tambe por haci e miyon. Mi tin e tendensia ku dikon no ban i hasiel. Ya, nos tur sa tin bia tin hopi kontratiempo, tin hendenan mes ku ta bringa, pasobra tin grupito ku no Nos ke mes pa e bai era, dilanti. nos Sí, mes era. sí, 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 esei, esei mi ta kere den nos kultura. Mi tin hende ku ta sigui historianan, anto ya, esei, Antias kompleto tin e mesun problema ku nos ta gusta bringa nos mes. Ban usa un palabra ku Sukarno a usa. Sukarno ku a bira independiente na Hulanda, fe Hulanda, el a bisa, Mi ta bai pa independensia, pero nunka lo mi lubidá mi rais fe unda mi a sali. Te mi ta bin bèk te esunnan ku a duna mi e poder den e kaso etei. Bo a usa e palabra ei, bo a kòrda bo roots-nan. Sí, Bo mi ta, ta. bo roots, bo roots, meskos ku mi, ta roots ku tabata hopi oprimí. Hopi preshoná, hopi doktriná, sea pa religion of pa religion tambe un ròl masha straño den nos den nos den nos kultura, pero en todo kaso kita ta bo roots yori? Roots di solidarismo. Sí, bo por bisa mi ta un hende ku for di chikitu, sigur mi ocho aña i mi ta ta un hende ku ta gusta lesa. Mi ta un hende ku ta lesa korant tur meinta, sigui notisianan mèrdia, anto anochi tambe bolbe wak notisia. Mi ta un hende ku ta informá mi mes hopi bon. Mi ta un hende ku ta sigui storianan. Mi ta un hende ku ta gewoon solidaridat i no ta para pa inhustisia. Mi ta bishitá diferente manera, mi a bai Atlanta, mi a bai Human Rights Civilation, mi ta bai museo, mi a bai New York tambe. Esun di Washington? Sí, tambe. Esun di slavery? Slavery. Mi ta ègt, mi vakansinan ku mi ta bai tin hopi te maka di historia, mi ta ta na Cuba tambe. Buska ke bo ta? Sí, mi ta lesa hopi buki tambe, anto hopi bia pasei mi a bai Cuba, mi a lesa diferente buki di Cuba, mi a wak diferente documentario di Cuba, anto mi a bai Cuba i mi a mi keda den hotel na Cuba, mi a keda den kas di hende na Cuba, den barionan, pa mi sinti lokual nan ta sinti, mi tin un hende mi gusta bai den e bario i den hendenan, anto. Mi rus ta ku nos ta bini di un opreshon. Anto mi ta mira ku nos tin ku laga lòs for esei, anto sigui bai dilanti. I nos tin ku ta soladarismo, nos mester tin union pa hiba e lugá aki ku ta Boneiru kaminda nos tur ke mir'é. Nelson Mandela a bisa ora el a sali for prizòn, Si mi a keda kòrda ku mi ta den prizòn, mi ta liber. Korekto. Ora el a sali for prizòn, el a bisa, Mi tin ku laga patras. Tur vengansa, tur odio, tur rencor, tur loke bo a yama e opresion, mi mama, mi tata nan a mata nan, a esclavise nan, a sibi saca mi wela na estado sin dun'e. Pero con ta saca esey fe di nos hende? Con con ta lab'e fe dje mente? Bon, mi pa colmo a lesa dos buki di Nelson Mandela, anto un dje plannan cu mi tin ta un vacacion pa mi bai Johannesburg y tambe bai Robben Eiland. Ok, Pa mi caminda bai si. turisticamente un dia, Si, pa cana bo den e sinti un prison. si. Por esey tambe ta un plan cu mi tin. Wak, ami asina aki mi ta mir'el, cu bo tin cu lubida. I nos tin ku sigui dilanti. Na momento no ku nos keda ku kos ka pasa nos no por sigui bai dilanti. Ke men nos tin ku laga los. Pa mi tin dos tipo di makamba. Esun ku ta duna i risibí, esei ta mi amigu. Anto esun ku ta duna so sin ke risibí no ta mi amigu. Asina simpel mi Pero ta bo ta mira. hasi simpel bisa mi ta lubida. Kon mi ta lubida? Kada bia bo ta konfrontá, aki rato nos lo papia den sindikalismo tambe, bo ta konfrontá un kaminda ku e, laga bisa, e abuso, e inhustisia ku bo ta bisa ku bo no ta, bo no ta apresiá, ta tuma lugá. Anto hopi bia nos ta relat'é a base di nos historia. Pasobra inhustisia ta sosodé den Merka tambe, ta Tur sosodé, kaminda. e pais ta liber tambe, ku no tin nada di aber ku esun bieu. Korekto. Pero si hopi bia bo ta tene, si pasobra mi ta pretu, pasobra mi koló ta otro, pasobra mi ta yu Kòrsou, pasobra mi ta boneriano, pasobra ami no ta, bo ta tende tòg? Bo ta tende diariamente tur dia, Kon e bo ta ta kople? sosodé tambe na Holanda, pero ami a biba dies aña na Holanda, mi no ta wak koló di niun hende. Ami ta tin dos yu di mi koló, nos ta drenta sinta kome den e restorante. Lokual tambe mi ta mira hopi ta pasa na Boneiru i tin bia mi ta papia ku hende. E malekon ei tin e ta bisa bo, No, ami ta bai sinta den nan. E Sí, sí, lugar bo aki ta ta, tende. e lugar aki ta di nos. Ami Sí. ta bai sinta tur kaminda i mi no tin e minderwaardigheidscomplex. Nos tur ta hende, anto Ki un ta paso tin nan tur ta sinta ai, ami tin yega sinta den nan. No, mi ta comprende esey. Esey mi ke cuestiona bo. Mi so abo ami no tin e problema ey. Pero e ta biba si. Si, Ke men pasey. e grupo grandi no ta bay sinti nan. No, pasey. Bo pasa kante malecon, la mi bisa pa sin cu respet, ta blanco bo ta mira. Ok. Bo por mira un preto meimei, nan mira preto un color meimei, si. Pero nos hendenan no ta ke comprende, nos ta bay, nos ta bay den buraco, den antriol. Si, si. Nos ta bay snack di, Un snack den antriol. Bo conoce den buraco? No, ta den buraco ta snack. Mi ta aprecia, pero en todo caso, nos ta bay, nos ta bay den bario. Si. I nos ta sinti nos bon, pasobra mi da un serbes ku bo, mi ta komo mama, mi ta zundra, mi ta hasi tur loke mi ke hasi. Pero mi ta kue mi kasá ku mi yunan, ku mi amigunan, mi bisa awe nos ta ban, e ta bisa si kante laman. Ban sinti einan, nos tambe tin sèn nos sa ku nos ta kome, nos ta komo tur. No, ainda nos no pasa e barera ei. No, nos Ah, no. bo a pas'é komo individual, pero Nos komo no a pas'é. komunidat nos no pas'é. No, nos no a pas'é. Ta manera bo a kaba di splika e esei mi tambe kana be ta papia di dje kon nos ta bai den kunuku anto laga nan pa nan nan take over, lokual nos ta mirando ta sosodé hopi aktualmente. Bon, e ora ei ami ta kere ku mester bini tòg programanan di konsientisashon. Ami ta un hende ku ta kere den konsientisá hende. E no ta bai djawe pa mañan. Lokual ta sosodiendo awor aki mes, nos ta mira despues dies dies kon lié hopi kambio a bin, ku ami personalmente no ta di akuerdo. ta di akuerdo kuné, pa motibu ku lokual a sosodé di dies dies pa awor aki dies aña despues ta kambionan hopi drástiko ku e pueblo aki no No por por karga. a karga. E no por a karg'é. Anto mi ta bisa tin hopi kambio ku a sosodé na Holanda ku a dura hopi aña. Mi ta den proyekto manera di separashon di sushi tambe ta un dje proménan ku a kuminsá huntu ku Selibon ku tur e partnernan OLB. Den Fundashon Maria Daal tambe si bo mi yega promé kos bo ta mira e foto e E e milieu, nos ta yama e milieu stashon di separashon. E ta bai tuma nos tempu, pero mi ta hopi kontentu pasobra mi mes sigur un tres pa kuater aña pasá ora mi ta ta bai tur djasabra Plaza Medio Ambiente ta mi so mi ta mira atrobe Di koló. di e koló aki. Sí. Pero awor aki no, awor aki bo ta mira ku tin mas hopi hende a konsientisá. Oke, kuater aña, sinku aña despues, pero ainda falta mas. Lógiko. Pero mi ta bisa tòg Selibon por mira bèk riba un bon kampaña, pasobra hende nan a reakshoná riba dje. Esei ta pasa meskos tambe pa e parti di kultura, kaminda ku nos tin ku disipliná hende nan tende, nos tin ku laga lòs fe pasado pa nos bai dilanti i riba e lugá kaminda nos ke mir'é. Pero ke mentalidat si ku bo sa di unda ba bini. Ok, pero pero mi ta mi ta di akuerdo ku bo ku tiene ke kos sosode mañan. Mi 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 ke ta independiente mañan. Mi ke ta para riba mi sapatu mañan. E yu tambe ke bisa su tata tene mi ke bai fe kas awe bo ta kansa ku kada bes bo ta bisa mi bisa mi ta bisa warda. Ok, mi ta komprende esei. Pero e proseso ei ken tin ku gui'é? Wak, e proseso aki bo no por spera di bo gobernantenan ku nan ta guia. Semper lo tin un lider ku lo grita di independensia. Pasobra den mayoria kaso nos por mira el na nos bisiña ta tin un lider, e no t'ei mas, ku a pidi pa nos kane kaminda El esei ta a Kòrsou. soberano, el a Sí, mes soberano. soberano el a yama el e tempi. Ok, tin ku bin un lider den tur komunidat, mi ta kere n'e momento ke ora yega e lider ei tambe lo bini. Pa bisa bo kla awor aki nos no ta kla p'e. Ke men di mi ta kere den futuro n'e Nos no lider ta ei. kla p'e òf e lider no a nanse ainda? Mi ta kere e lider no a nanse ainda. Pasobra si nos no ta kla, bo mes ta fortifiká si pasobra nos no ta kla ainda. No. Por lanta un lider bisa te, nos ta kla, ma shora, ta bo ta kla. No, mi ta komprendé esei, pero ami ta bisa ku tòg e lider no a nanse, pero tampoko nos no ta kla p'e. Nos tin ku atendé par di kos promé i nos tin ku ta n'e nivel promé pa nos papia di independensia. Nos no t'e ainda. E punto ta masha interesante pa mi puntra bo. Ora bo bisa nos tin ku atendé algun punto promé ku nos ta kla, mi pregunta ta, independensia tin di haber kon bon mi ta prepará p'e òf independensia ta un kos di naturalesa ku ta den mi? Laat mi purba di splik'é atrobe na e yu ku e tata. E yu ta den kas di e mama ku e tata. Pa diessiete aña, diesseis aña. Ta asina ku e yu tin ku sali fe dje kas ora ku e ta bon prepará òf ta un proseso natural ku e yu ta sali fe dje kas bai buska kai lanta bira loke e ta. Mi ta usia tambe por ehempel ku un para, ku naturalesa di bestia. Kon abo ta reakshoná riba esei? Bon, mi reakshon ta asina aki. Bo tin dos tipo di yu den un kas. Bo tin un yu ku ta prepará pa bai, pero bo tin yu tambe ku no ta kla pa bai. Awor, ami ta mira asina aki, e yu ku ta prepará, pasobra tin yu ku ta masha responsabel mes for di chikí, ku na momento ku e ora yega di bai no tin niun problema pa bai. Pero tin yu tambe ku ta biba a fe chikí nan ta biba iresponsabel. Un yu asina no por bai. Un yu. Pero e ta bisa otro e lei ta bisa mi por bai awe. Bon, wak, Papu si por tene mi na kas mas. Bai si mi ta bai. ami ta mira ku e no ta kla pa bai, lo mi papia kuné i splik'é ku e no ta kla pa bai, pero e tin su derechi den bida. Anto Sí, si sí, e sí, ta sí. haña ku e por bai. Ku kai lanta bira bira hòmber o bira muhé. Lag'é bai. Lag'e pasa den e temporadanan Di tambe kai fuerte lante. ku lo yud'é komo eksperensia den bida p'e para riba su pianan. Ok, di lag'e nan tegna, mi por sigui hasi kos, bo ser un bida politico, bo bai tiki sindicalmente yori. Den bo bida, bo ta bisa bo a studia etcetera, bo a mira, bo bai to the roots back, anto un di e kosnan ku bo a usa den bo introdukshon tabata inhustisia. Anto esei a hala mi atenshon pa mi komprondé, a lo ménos, e mi tin ku puntra bo, esei a pone bo drenta sindikalismo? Sí, bo sa anochi for di chikitu, manera mi a bisa bo san kami tur hende ku ta lesa kolan, tende radio, wak notisia, informá mi mes. Anto, for di chikitu mi a sigui diferente sindikalista. Tur esunnan di Kòrsou ei. Na Bonaire ki mi ta ta sigu hende ku ta ta brucha yanga ku semper ta bistí ku su pèchi bèrdè, meskos ku Papa Godett na aki, Stanley Brown na aki. Mi a sigui tur, tur. Benta un su nòmber, Spencer na aki, tur. Anto ora mi a yega Boneiru tambe, Pasobra mi tur hende na momento dia mi a bai Holanda tambe mi a hasi inburgeringstraject. Mi no ta tin mester hasié pasobra mi ta tin un estudio na nivel ku mi no mester hasié. Mi a hasié. Mi a tuma e e ta ta tres luna pa seis luna e tempu ei. Mi a tuma e lunanan ei mi a hasié. Mi a kore den trein, mi a bai sinta den Tweede Kamer riba e stul blou nan ei. Mi a hasi, mi a bai tambe na kas di La Reina ke men henter e programa ei ami si a sigui. Dikon? Esei ta ta pa mi a konosé Holanda i sa su historia. Ta meskos ora m'a yega Boneiru tambe, m'a sigui pasa e historianan di sindikalista keseinan. Semper mi ta ta envolví di un manera òf otro, por ta pa trai kòrtina, mi ta ta sigui tur e baibennan. Pa bisa bo kla, pa respondé bo pregunta korto, mi ta un hende ku ta hasi promé di mei. Ke mei mi ta un obrero nasé. Bo sa algu di mi? Sin status. Sin status. Si baña mi bo ta staf bo ta keda obrero. Mi ta un obrero. Mi ta un obrero i si mi ta unda ku mi ta mi ta un obrero. Ok. Mi ta un obrero. Esei ta a duna bo un trigger interno pa bo? Si, anto lokual a sosodé fe 2004 na momento ku mi a yega akinan tambe mi a mira Bo konosé e lucha di di obrero? Di promé obrero? Bo bo sa e nifikashon di obrero? Di dia di promé mei ke a pasa ke ta promé mei? Bon, den Ku tur hendenan ka mata na Chicago. Si, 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 si. Mi konosé henter e historia. Si. Si bo ke nos por bai hopi mas leu tambe ku vakbond, na ingles se yama union. Si. I pa mi dismisa algu, tur kos, mayoria bia, mafia ta ta envolví den dje. Sigur, Anto, sigur. na Merkel a kuminsá ku e mesun Mesun kos, bo kos. tin na Roma, tambe e asuntu manera bo ta mira labamento di plaka awor aki ta hit na 2020, fe aña Hopi tempu 70, ta tei, si. tur eseinan ta tei. Anto, union, anto e palabra union aki ta un kos hopi grandi i sigur den e parti di estado merikano. Ok. Ke ben, e nan bo ta haña, los for dje su bo ta hasi prome mei, bo a sigui tur hende, pero, pero mi por magina mi ku hopi hoben, 2004, nan ta bisa ta maki puntra edat, 2004 kuantu aña bo tin ora? Mi tin 48 aña aktual. Awor aki, pero na 2004, di diesseis aña despues bo ta tin binti, 32. 32 mi ta tin. Un hoben ku a kaba studia tin dos, dos kaminda pa kana. A lo menos ami ta purba analisá. E ke traha karera, pues e ke krese, e ke bira algu, e ke ta un algu. I bo tin hoben ku ta bisa, tende, mi ta bin, mi ta bin benta mi kurpa, mi bida den un kos sosial. E por ta sindikato, e por ta kultural, e por ta den kuido di médiko, etsetera. Ami no ta bin kore tres sèn, mi ta kore te posishon. Mi ta bin puntra bo kiko abo a skohe, pero mi ta mi ta realisá si na final ku tòg Bo a skohe pa sindical i no pa karera i no pa profeshon. No, paso mi ta kere e parti aki tambe tin tur dos den dje. Paso mi ta un hende tambe ku mi ta papia i mi ta usa e palabra aki. Nos tin derechi, pero nos tin deber tambe. Nos tin e derechi kual ta e parti sindikalismo, pero bo tin e deber tambe kua ta e parti di trabou, ku doño trabou. I mi ta kere Dunadó e trabou. Dunadó e trabou, si. I mi ta kere, mi sa kon pa bis'é òf sindikalismo no ta un guera tampoko ku doño trabou. Un doño trabou ku ke logra hopi pa ku su organisashon tin ku mira sindikalismo tambe komo un yudansa den henter e proseso pa un situashon, un si, pa un situashon di trabou saludabel. Anto ami a skohe. pa esaki i no pa karera, pasobra mi ta kere sindikalismo tambe ta un karera. Kon n'e momento ku mi a tuma e parti presidensia di sindikalismo, kiko mi ta usando te ku awor aki pa logra pa reorganisá AFBW ta lo siguiente, Mi ta un toastmaster pa diesun aña kaba. Mi tin dieseis aña ta traha na e organisashon ku ta e esperensia di trabou i mi ta usa tambe naturalmente mi esperensia di bida. E tres kombinashonnan aki mi ta kere ta e kombinashonnan perfekto pa mi por hasi e parti ku mi a skohe p'e awor aki ku ta e parti sindikal. Ok. Ke men ami kis p'esei. No kis, ok. Hopi konsiente. Bai tiki bèk di bo, ma esei m'a lubidá e punta den bo introdushon. Si al kuidao di Marchena, kuantu ruman? Mi tin tres ruman muhé. Bo ta úniko mucha hòmber? Mi ta úniko ruman hòmber. Ke bo tin ku presta? Si. M'a lanta den un kas ku kuater hende muhé, kual mi mama ta ta un mama i un tata. Anto pa mi e señora aki ta ta tur kos den mi bida. Pa colmo, ya, e ta un drive, e ta un drive, e ta un driver pa bo presta, pa bo mustra bo ruman muhé ku tene, tambe tin mucha homber bo, tambe tin tata i mama, despues ku papa bai of papa muri. Bon, nos no a lanta ku mama ku tata den kas, anto mi mama ku, mi mama pa mi ta ta un ehèmpel di tata tambe, ta ta un muhé ku ta ta tata i mama, ta ta un muhé fuerte, ta ta un muhé ku a lanta nos hopi bon. Mi ta hopi gradesido na dje. E ta defunto awor aki, pa kol mi la fayesé aña pasá, e tin un aña morto awor aki. Anto mi semper mi ta ta esun ku ta ta guia kasi. Mi ta tine Pero no no rabia ku mi ta bai un tiki den pasobra mi ta mi ke pa e for tambe komprende bon ku ta mi ta mi interes pa sa bo selashi ta tsel pero e ta interesante pa mi us'é si pa mustra e muhé den nos kultura semper tabata duru. E hòmber tabata borotá, pero e tabata swak. Si muhé disidí ku awe ta pone trabou abou, un tin hera, pasobra ya el a prepará tur kos kon ta sigui biba e tres dianan òf kuater dianan ku e trabou. E hòmber ta sali bisa, Mi tambe ta bai, pero bo busk'é atardi e t'ei. Kiko bo a siña di bo mama? Mi mama m'a siña di dje i manera bo a kaba bisa hoy, e muhé semper ora e tuma e desishon. Den nos kultura, no? Si, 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 e no ta bèk. Ta ta hendenan masha fuerte mi. Ami ta mi ta mi tin hopi apresio tambe pa hopi hende muhé ku m'a mira ku ta luchadornan den bida. Mi tin masha apresio pa nan. E ta bèrdat, e hende hòmber hopi bia. Bla bla bla. Sí, sí. I bo ta mira el hopi bia. Bo ta mira e diferente bia ku tòg ta bisa ta ban hasi algu pero no ta hasi, no ta hasi el. Na lastu momento tòg nos ta bisa den otro palabra nos ta chicken out. Anto mi por bisa bo si di hende muhénan hopi poderoso, hende muhénan ku ta keda para riba nan punto. Anto ami ta, mi tin hopi apresio pa e hendenan aki, pa e fighternan. P'esei bo sa ki bo a siña di dje? Bon, t'esei m'a siña di dje. Lucha den bida. Sí, te sigur di mi mama m'a siña ku mi ta no entregá nunka i ta un luchador. I esei mi ta, pasobra mi por konta bo ku na 2004 m'a yega Boneiru ku un handbag ku maleta. M'a yora e promé dianan riba e lugá aki na pia. Mi ta un hende ku. No ta tin kas Mi ta tin tur kos na Holanda. Di un dia pa otro mi m'a yega Boneiru ku ta n'e momento ku. Un telefòn a bai ku tende. Mi ta ta hasi negosiashon ku Fundashon Maria Daal pero e ta ta bai hopi slow i un mi ta kòrda bintitres pa bintitres pa bintidos di ougùstus e telefòn a yega ku tende bai wak bo mail anto Bo ta akseptá? No bai wak bo mail ku e pa e teka t'ei. Ah oke Anto teka. ora ei Ta ta momento cu mi tin un tuma decision. E decision mas doloroso ta ta pa laga mi dos yunan na Holanda. E tempi nan ta ta hopi mas chikito tambe, dieseis aña pasa. Nan ta ta hopi mas chikito. Anto mi mester a tuma es decision di kico mi ta haci awor, Bo bai bandona of no nan? bai. Si, mi a bin Boneiru. Anto esey ta Cu ta. nan, nan, nan aprecia? Nan. Den prome Despues instante. nan nan a pre mi despues mi ta tin kombershonnan ku nan, nan a bira mas grandi tambe. So Lógiko, den sí. momento nan no por Sí, sí. komprende bo, pero despues nos tin bon band tambe, nos tin komunikashon tur dia ku otro, anto despues mi a splika nan tambe e motibu, pasobra ta ta un motibu ku mi a pèrdè trabou na Holanda. Anto Oké. ta ta bai kasi seis luna ku mi ta tin trabou, anto mi kurpa kuminsá, bo mester sa kon lo mi bo ta Sí. kuminsá bira I bo no na ta wou di momento. uitkering? No, na momento ku bo no tin trabou mas, anto ya, na e momento ku nan di ku mi. E teka t'ei. Anto e ora e pregunta bin serka mi, Kiko mi ta hasi awor, bai no bai? Ya, mi ta tin ku bai, mi ta tin ku yega aki. Bo a yega ku bo rugzak? Anto mi a yega ku un handbag, un maleta, sin outo, sin nada, kaminda mi a laga outo kas tur kos na Holanda, anto mi di ku mi rumannan ruim op tur kos. Anto mi a kuminsá di sero i mi ta un fighter, pasobra asina tambe mi a yega Holanda 26 aña pasá i mi ta kere mi ta un fighter tambe. P'esei tambe tumamentu di e Ta duel bo desishon. loke bo hasi? No, i e desishon di tuma e stap ku mi a tuma aki tambe dos, tres luna Maria pasá. Daal, Maria Daal, no mi ta bai den detaye kende Maria Daal, pero tòg mi ke por komo bo werkgever dieseis aña kuné. Bo ta satisfecho kuné? Natural tin kos ku lo keda ku ta molestiá, pero den su den su generalidat Sí, si mi tin ku, si mi tin ku, si mi tin ku wak e den totalidat mi ta mi ta agradesido, mi ta mas siña hopi, mi tambe a duna di mi na e organisashon, anto Mi mi no por mi ta mira bek tambe riba hopi adelante. Naturalmente mi ta un hende ku ta papia stret, tin kos Tin ku kos por sucede, a sí. bai miñon, tin kos ku Ku tin lo ku bai miñon sí. tambe pa futuro i nos tur ku ta trai den tambe sa ku tin kos pa drecha i tin kos ku no ta bayendo bon ke men esei den tur organisashon bo tin nan. Anto hopi biaha komo un organisashon grandi e ta bin grandi pafó tambe. Pero tur organisashon tin nan kosnan. Bo ta yega serka mi un djalumingu nèt defuntu Nilko ta fayesé. Shòk nos tur, pasobra el a bai sin ku nos tabata sa. El a anunsiá si na su delastu seo ku despues di dos aña buska un presidente nobo pasobra e no ke sigui mas, su edat a yega. Bo ta duna mi algun informashon, manera mi a bis'é, mi ta ripití aki den pa tur hende komprondé, mas mi trabou di rishershi ta ken ta shèrdè kuidá mi, awe mañana sa mas. Anto bo ta wòrdu akseptá tòg mesora i bo ta tuma presidensia, natural no sin kondishon bo a tuma presidensia. Ta interesante pa trahadónan komprondé i pueblo komprondé. Un enkargo di bira presidente di un sindikato hopi hende ta bisa bo si ta sabí no no ta tur esei pero bo a pone bo kondishonnan anto bo kondishonnan tabata hopi na su lugá ta hopi al kaso kiko a pone bo pa kompartí ku nan kiko a pone bo bisa tende mi ta bai e reto aki. Bon promé na momento. Pone un chèns ori pa papia un tiki mas. Si bon na momento ku. E sindikato bo por bisa a kai den otro, pasobra e lider no ta ta tei mas. Anto lunasnan ta bai ku bo no ta tendiendo nada, hopi trahadó ta puntra, bon, kiko awor? Kiko ta bai pasa? I naturalmente na momento ku bo no tin un sindikato aktivo ta nifiká ku e trahadó no tin e sosten ku e mester haña di su parti sindikal. Ke men ta nifiká ku nan a keda bandoná. Anto n'e momento ei mi tambe ku konosé e área di AFBW pasobra pa mi bisa esaki por ta hopi e no sa na 2005 pa 2006 mi tambe tabata komo shop steward i tambe mi ta ta komo opservador den diferente negosashon entre AFBW anto ku Fundashon Maria Daal e tempe Pero despues pa motibunan tòg ku mi no ta bai menshoná awor aki anto ami ku un shop steward e tempe a tuma retiro. Anto djei bo por bisa m'a bai sinta den oposishon. Anto na momento ku bo ta bai sinta den oposishon bo ta reklamá tur kos. Esei a sosodé te ku aña pasá, ku bo ta den e banki di oposishon, anto bo ta blo ta oponé, bo ta blo ta reklamá kiko no ta bai bon, kiko no ta bai bon. Oké, awor, ki tipo di persona bo ta? Esun ku ta reklamá i n'e momentu Ku e momento yega pa bo hasié miñon, bo no ta hasié, pasobra nos konosé diferente djendenan. Nos konosé esaki tambe hopi bon den polítika komo un bon ehèmpel. Den momento ku bo ta oposishon, anto den momento ku bo ta sintá riba e stul me bo no ta hasié bon. Oké, den momento ei m'a tuma, mi di, mi por laga e kos aki bai ka manera e ta bai, pasobra e no ta na benefisio di e trahadónan. E no ta bayendo e manera korekto. Anto n'e momento ei m'a tuma kontakto pa wak ta ken ta esun ku tin e tarea pa reorganis'é, pa atendé kuné. Anto e ora m'a yega na e nòmber di Nochi ku ta Nochi ta esun ku tòg pa bolbe restor'é, bolbe reorganisá e sindikato. I nan nos ta tin kòmbersashon. Anto enanan despues tòg m'a pensa i m'a papia esaki. Anto m'a pensa tambe di tur e konsekuensianan ku e por tin pa mi den mi bida personal, pero n'e momentu ei mi di bo sa ki ta pasa? Awor aki ta e momento pa abo bai hasiele manera mester ta of tuma e reto y mustra efo con pa hasiele. Anto n'e momento ey m'a tuma e reto aki y no ta den banki di oposicion pero banki di hasiele. Tambe mi ta tin e preocupacion cu otro hende tuma e sindicato aki over cu no tin sentimento pa e trahadónan ku no tin sentimentu pa e koleganan i no sa den kiko e koleganan aki ta pasa, anto ku no tin e benden kompleto. Anto pasei mi ke bisa eifó awor aki, awor aki bosan tin un presidente ku ta ku bosan i konosé bosan i bisa bo kla, bosan tur sa unda paña mi. Ke men di, n'e momento ku m'a tuma e desishon aki ta un desishon tambe ku m'a tum'ele i mi ta tin un dje puntonan ta ku e sindikato aki ta di nos. Mi t'ei apuntá komo presidente di e direktiva pa nos por atendé e parti di direktiva i hiba e sindikato aki kaminda nos tur ke mir'é. Pero e sindicato aki no ta di mi, e ta di nos, e ta di miembro. Pasobra e palabra aki mi ta usa cada be, AFBW ta consisti di su directiva, di su shopstewardnan y di su miembronan. Nos tur ta forma, pasobra no tin sindicato si no tin miembro. Correcto. Miembro di sindicato. Mi no sa cu bo a realisa, AFBW tabata e prome sindicato. Na Boneiru, su nòmber ta para p'e tambe, ku ta un organisashon di tur trahadó di Boneiru. Dus no tin distinshon ku si bo ta Maria Daal, bo ta AVW. Dami dami duna un ehèmpel hende komprendé. BPU ta un sindikato di trahadónan di Bopec. AVW no. AVW tin Maria Daal, e tin Cargill, e tin Fundashon Kas Boneriano, e tin BWM. Korekto. E reto pa bo, siendo bo ta traha na Maria Daal, ta kon bo ta comprende, no, kon bo ta bo ta atende ku tur e trahadornan ku tin otro diferente otro sistema. Un Cargill ta industrial, un kuido, esun di Maria Daal ta kuido. Ke ta diferente ingangshoek, nan ta bisa. Bo a realisa esei? Sí, wak, na e momento ku m'a lesa e statutonan, studia e statutonan, e ta papia bèrdat di un federashon. E ta papia pa tur hende por ta miembro, pasobra e ta un federashon. Bo por bai asta dje leu ei si un hende ta bisa serka mi sindikato un por drenta òf un por ser un cao, e hende por asta bira individual miembro i haña règt bijstand. Tur esei ta posibel pasobra e ta un federashon. Ke men di ta algu ku den futuro por bira hopi grandi pa Boneiru. Anto, n'e momento manera bo a puntra mi awor, ya, mi tin experiencia di e dieseis aña den e parti cuido, bo ta mira, bo ta tende, bo ta siña. Anto, di roots mi ta un technische man, ke men di den e cas aki nos tin Gargel cu ta tecniconan, nos tin BWM cu ta tecniconan, y nos tin Fundacion Cas Bonarian tambe cu ta tecnico. Ke men den pa mi, mi tin, mi ta, e ta, e ta bay, e ta den mi. Y bo tin bo shop steward nan di tur. Y mi tin, si, pasobra. Laga nos ta asina ke ta funshoná ku bo tin e bestuur, bo tin e presidente, pero bo tin e shopstewardnan riba e vloer. E shopstewardnan riba e vloer ta bin ku e informashon anto pa nos por atendé. Ke men di bo tin bo hendenan tambe riba vèlt pa yuda ku e trabou. Anto lokual manera bo a bisa ei tambe ta ta un bon un dikon tambe mi a bisa ku e kos aki nos no por laga e bai i kibra ta un sindikato di Boneiru 53 aña ku un kas sindikal Riba e kaya di mas konosí na Boneiru, Kaya Korona. Anto mi ta tin mi miedunan tambe ku nos mes komo yu di tera tambe no tum'ele but'é riba pia bèk òf laga otronan ku sí mi sa ku ta pará masha ora paso nan sí ke bini i nan sí sa ki pasa kuné i atrobe nos komo yu di tera ta bolbe pèrdè. Nos ta bolbe perde nos balornan. Correcto. Bo roots atrobe. No roots atrobe. Bo patrimonio. Anto dikon otro hende pa bien hacié? Nos tambe por hacié meskos ku nan. Correcto. Anto esei esei a duna bo aun mas forsa pa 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 handle it. Ok. Esei sigur tambe ta un parti. Hopi correcto. Un punto ku mi lubida. Ami tin 72 aña di bida. Mi a pasa den sindicato, mi a pasa den politica, mi a pasa den tur soort di kos di bida. Mi forsa ta mi kasá ku mi yunan. Ki forsa abo tin di hasi ku ora bo a disidí ku bo ta bai ku nan ta bo tras? Maya forsa di promé mi yunan ta na Holanda na momento mi a bisa nan tambe nan a bisa bai p'e mi ruman muhénan tambe ta ta un forsa nan ta tres ruman muhé tin un ruman muhé ku e ta sa semper ku mi ta Kasi ke ki bira bo sekretaria. Si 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 e tambe ta hopi kontentu ku e desishon aki mi tin diferente hendenan tambe na Bonaire aki i tambe bo por mira tin un grupo grandi ku ta e trahadónan ku bo a mira dia ochi. Ku dieseis aña mi a traha ku nan i ba mira nan respaldo. Anto tambe mi kasá di mes mi a papia kuné. Ya mi ke bisa algu. Mi kasá mi no E no tabata. Mi no a puntr'el, mi a partisip'é. Oh, bo ta poko diktador anto? No diktador, pero Ba si bisa mi a te. si mi a si mi a Pidiele, el a bisa no. Sí, no? Sí. El a bisa bo no bai. El a bisa mi no bai. Anto p'e motibu ei m'a partisip'é. Mi ta hopi eerlijk einan i e sa tambe ta tendé mi awor aki e sa. Pero entre tantu. Pero entre tantu e ta ku mi. Esei hopi bunito. Entre tantu e ta ku mi i wak ami ta esaki ta mi ku kiko ku bini laga e bini. Bo sa dikon m'a puntra bo? Paso ora mi ta den politica m'a splika tur mi hendenan ku tabata huntu ku mi. Si mi bisa mi kasá mi ta buska hende mebor pa nos bai kome. Pero shetor mi tin un reunion ku bo san partido o lider ku ta importá. Anto mi a yega kas dies or. Anto si e hisa kara wak e e oloshi bisa pa no mebor, mi a bisa nan na e momento mi ta stòp di ta den politika pasobra mi nèshi no ta karga mi. So politica ta pafó, pero e neshi ta na cas. Ok. Dus mi ta contento cu bo tin, bo tin e sosten ei tambe, so ta hopi importante. Si, si, pero nan bisa bo algo. Moralmente. Si bo a tende mi hoy mi a bisa cu mi ta usando tres cos pa mi por haci e cos aki, cual ta locual mi a siña den mi diesun aña di Toastmaster, anto mi dieseis aña na Fundacion Maria Dal como trabou, anto tur mi sobrá añanan di experiencia di bida. Mi ta den un organisacion cu yama Toastmaster. E reunion ei ta, si ta un ora ta butá riba e programa p'e dura, ta un ora. Sí. I m'a usa esei tambe na mi reunion dia ocho. No mir'é, m'a sinti. Ayera tambe mi ta tin un reunion mosé. Mi ta para p'esei. Hopi bia m'a bai diferente reunion di trabou di unda ku ta. I en chelelè? Ta bin un chelelè ku no tin niks te make ku e punto di agenda. I na final bo saka nan afó. Anto na final tur hende a bolbe hinka e agenda bo i mas sali bai. Mi ta un tipo di persona, mi no ta traha asina. Awor aki mi tin esaki komo e proyekto manera nos a bisa ku ta riba pia, bo ta bai mira tur mi logronan, pasobra nos tin start i finish. Mi ta un tipo di hende ku nos ta ban p'e, nos ta hasié. Ke men no ban reunion ku mi di chelelè I si reunionnan kaso ku bo no no por ta logr'é, duna. si bo no por logr'é bo ta transparente sufisiente bisa tene, mi no a logra ainda. Sí, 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 mi Como tu pone un hende. deadline en logra, nos ta haci ot. Mi tu hende asina, mi tu hende tambe cu tu hende cu ta pidi despensa, ora mi faya mi ta pidi despensa, mi tu hende tambe cu ta bisa esaki mi no ta logr'é, esaki mi no por. Mi tu hende tambe di si ta si, si no ta no. Ke Bo men tabata esei nos den, no ta haci. bo tabata den e Toastmasters cu, cu na, na Flamingo Beach ultimo? Sí, mi tabata Bo den tabata. Toastmaster, pasobra tin dos Toastmaster na Boneiru, cual No, ta e sinti di bibo esun, cu esun, Flamingo. Sí. esun di, di meneer Pourier. E di mi no ta tat'e, mi ta ta ku Ah. vakansi, pasobra mi sa ku Usibo a laga Nos tur a bai, sí, Toastmaster, sí. sí, bin duna, e meneer a bin fe afó pa bin Correcto, duna sí. charla, Ok. e ta ta orador, sí, Sí, correcto. mi ta aprecia, Correcto. pasobra mi, pasobra mi di mi a puntra Sí, sí. kon nan por Mi ta sirbi ta ku nos of vakansi, ki, sí, ke hopi correcto. importante. Un punto ku tòg ta import, bo, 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 ku ta hala mi atenshon, Anto mi ta pone den relashon ami ku bo. 72 aña, 34 bo di? Ah, 47. 42, si. 47. Mi no ta mira hóbennan ke drenta den aspekto sosial. Nan, nan ta hasi karera, nan ta bai hasta polítika, ku mi ta apresiá. Mi ta mira hopi hóbennan drenta polítika awo, pero e parti sindikato ku zogenaamd, mi a bisa ku no ta paga, bo no ta mira nan. Ami no por haña e kontesta dikon no. Bon, e ta e ta keda na kada hende. Bo sa anochi e ta keda na kada hende tambe kiko bo ke. Tin hende ke hasi karera, tin Pero hende ke. niun? Ya, mi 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 tampoko no tin kontesta. E mester den bo tambe nochi, pasobra e e ora bo tuma e paso aki no, bo sa tambe ku e ta un trabou mal pagá, bo sa tambe ku nunka bo no hasi bon, pasobra bo ta kaba di sera e miyon seo ku tin, ta sali un bisa bo pasobra lokual e ta ta deseá no a firma den dje, bo no hasi bon. Ok. Ke men di e ta un trabou mal agradesido, pero ami na No momento politica ku tambe ta mal agradesido. Sigur ku si, pero ami ta bisa na momento ku mi a tum'é, mi ta bai p'e. Anto mi no a mira sèn. Pasobra No, no, no tin mi, sèn. desei mi ke, desei Mi mi a ke mir'é, enfoká. mi ta mir'é tambe komo un karera. Pero E esei tambe por ta un e ta esei mi karera. ke sa, mi ke enfoká riba falta Sí, di e sèn. tambe ta un karera. Pero ami ta purba sa dikon Tempu ku mama lanta na 70 ku mi a bira meneer di skol, nos ta bai Gomezplein, tabata tin revolushon, e hubentut ke kambia kos, pasobra ta hubentut, nos ta bai Stanley Brown, ku mi sa òf no sa mi ta den, no mo di pa, pero bo ta mira e mas den nos, nan ta riba e tablet aki, ta hunga hunga, ki kon bo hasi pa bisa nan tene, e tablet ta bon, pero bida ta sigui afó. Mi ta kere mundu ta Tin un desaroyá. yabi? Wa, ami no ta kere di un yabi presis, pero mi ta kere ku mundu ta desaroyá i lokual nos tin ku hasi ta hiba e sindikalismo tambe den e aparato teknológikonan modernonan ei Ok. pa nos tambe kana ku nan no. Ok. Pasobra si mundu ta desaroyá ta birando moderno anto abo ta pretendé ainda ku mi ta kere ku e sistema Ku ami si no ta bai pasobra hopi hende sa bo ami tin un smartphone, tin un telefòn bieu mi tin ainda, pero ta bai un kaminda ku niun hende no ta gasta niun depchi bai bèl bo, pasobra lo mi ta apresiá si bo tin smartphone pa mi bèl bo ku whatsapp call por nada. Anto ta yega un kaminda ku nos tambe tin ku kue inovashon di sindikato aki i tambe kana bai kuné dilanti. Ok, e nifiká ku nos mester trese hubentut aden di un manera òf otro pa nan tambe siña nos ku tin ku bai, tende? Sigur ku si, dikon no? Abli? Ku tablet. Sí, pero awor bo sa, tòg mi ta desvia un minuut fe dje. Mi a kaba di sali fe un reunion awor ei di un idea pa nos traha cao sectorial, den e caso di supermercado. Anto mi a papia ku un e presidente, ku por cierto ta miembro di Banco Central Hulandes pa Boneiru. Anto mi tabata sa, el a astonish mi. Mi di kuné. M'a komprondé ku awor aki mi ta den outo, mi ta sende koke, mi ta paga mi kuenta. Tòg? Korekto. Bo ta na vakansi, bo ta paga bo kuenta. Ni na Hulanda, ni na Boneiru, ni na Europa, 70% di hende ta preferá sèn kèsh ainda. Korekto. Pero mi a puntra, dikon? El a astonish mi. E di kuminsó tin un par di kos, nos no bai den profundidat, pero un par di kos masha interesante. Uno ta desconfiansa den banco. Banco no ta cay. Sí, correcto. Banco no ta cay, bo pensaba ki unda mi senta. Sí. E di dos cosa, si hala mi atencion ta, e di e, el a usa e palabra vereenzaming. E nan ta bira, antes bo ta paga cash na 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 supermarkt, des mi ta topa bo, bo topa bo wela, bo topa mi mama, nos ta conversa, awor ki ta swipe pasa bay. Anto e coy ta molostiando hendenan. Sí. Nan ta prefera. Ke men, de facto, A mi pone loke mi ke pone dilanti e desaroyo ku nos ta bisa ku nos mester brasa. Sin mas, e tin konsekuensia ku nos tampoko no ta mirando ainda. No, wak, e ta bèrda lokual bo kabi bisa i mi tambe mi ta hasiendo, mi ta masha versá den e teknologianan aki. Pero bo sa ku tòg tin bia mi ta bai para den un rei na banko. Pasobra mi ta haña tòg ku bo ta E pidi. Sí, bo ta duna un hende manka drenta, e parti sosial ta ei. Ke men tin dia kaminda mi no mester bai banko atòl. Den e banko, físikamente, pero mi ta hasié. Pasobra mi ta kere den balansa. Anto nos un pok bai den e teknologia laga nos sosial tambe. Paso den e teknologia mi ta mira niun hende, pero pará den banko un hende ku mi mira masha ten. Nos tin bon kòmbersashon. No komprendé. Ke men dis mas ciego rato keda kisas nos mester hasi un programa. Apart p'e pa Boneiru, pa wak kon nos tin ku balansá Boneiru. Balansá. Boneiru, mi ta tende gezag hèba ta bisa nos ta bira 35 mil hende. Ma tamba Pero mi tende. ta tende hende ta bisa ki konsekuensia ke tin pa nos. Mi tamba Pero nos tende. ta bin riba esei. Bin riba sindikalismo bèk. Dus una bes awor bo ta presidente, bo tin bo direktiva, ami ta hopi agradesido i hopi asombrá i hopi apresiá. 22 di novèmber bo sa sinta, 8 di yanüari ku ta dos luna mas o menos, Bosan ta presentá un direktiva kompleto. Bosan tin un sala di reunion pa mi hopi respetá. Ta bin bosan presensia ku no ta papia riba di sèn. Normal ora di sèn e ta yen. Pero einan bo ta eksplisitá bo plannan. Kisas ta bon pa bo kompartí ku nos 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 komunidat i miembronan ku no ta tei, trahadónan ku no ta tei. Sí, nos a papia e di tambe kaminda nos a papia di tur e trabounan ku nos a hasi kaba i tambe e plannan ku nos tin. Tur dia nos tin trabou pa hasi pa buta tur nos kosnan na òrdu, e parti impuesto, e parti finansiero, kaminda ku nos ta sigui e maneho di un statuto ku tin. E statuto aki tòg ta basá di aña 70 ku seis seis, pero tòg bo por mira fe tempi kon hendenan tòg a traha un statuto ku. tin, si, ku vishon. Pasobra bisando bo kla anochi, e statuto aki ta algu hopi, hopi great. Algu ku mi ta mira na momento ku nos konkretis'é, nos por hasi hopi kos bunita pa e trahadónan. Ke men e federashon aki E ta bieu, nos ta papia tambe pasobra esei tambe ta un di nos plannan pa remodel'é. So lógikamente ora ki na dos 20 binti nos tin kos ku nos tin ku hinka den dje pa nos haña espasio tambe pa por kristalisá e plannan ku nos tin. Ke men di hopi trabou nos a hasi kaba, nos a bini ku henter un kampaña pa miembresianan inskribí di nobo kual m'a splika ku nan ta haña un number. E number ei ta e number di miembresia kual ta bo ta bai un pas. Bo ta bai un pas manera bo sedula, manera bo pas di banko, kaminda tur kaminda ku bo yega ku e plannan ku nos tin den futuro bo ta identifiká bo mes, si ta kòrting bo tin ku haña, si bo tin ku bai un fiesta bo ta yega identifiká bo mes. Eseinan ta e plannan ku nos tin. Nos ke tin plan tambe ku nos ta bai traha kaminda ku Nos ta bai drecha nos statuto, nos ta bai bini ku regelment nobo, nos ta bai bini tambe ku un geschillenfonds, algu ku mi no sa ku tin ainda den mundu sindikalismo, pero nos ta bai den inovashon i nos ta bai kana kamindanan ku mi ta bisa ku si paisnan afó a kan'é kaba, dikon nos no por kan'é, dikon nos no tin'é? Anto mi ta mira ta algu masha normal ku nos tin un statuto moderno manera nos konosé diferente sindikato grandi na Holanda ku ta hasié. Anto mi ta kere nos tambe por pensa out of the box, nos tambe por pensa riba kosnan grandi ku nos ke por hasi. Mi ta mira tin niun motibu pa nos tambe no pensa out of the box òf bai na nivelnan mas altu. E ambishon di wei bunita, pero e ta rekerí hende pa karg'é. Anto loke mi haña bunita den bo speech di di introdukshon na na e reunion ta ku bo a usa e palabra edukashon. Korekto. Si bo no eduká mi pa kana ku bo den bo ambishon, eigentlik mi ta un estorbo pa bo. Sí. Mi ta bringa bo. Bo ta bringa mi. Wak, ta p'esei bo por a tende di tambe ku mi a nos a bisa ku e promé punto ta. Eduká nos hendenan. Wak, nos tin CAOnan ku mi ta garantisá bo, si mi puntra dies hende ken a lesa e CAO, un a les'é. Anto mi. Òf nan a les'é e kapítulo kuantu sènan ta haña. Korekto. Laga nos ta sinsero, ta esei tur hende ke wak, pero okey, nos, nos tarea ta manera el statuto ta bisa ban eduká e trahadó. Ta nifiká bin ku workshop, bin ku estudionan. Manera mi a bisa kaba, na momentu ku un hende tin un estudio di lei, Pa nos mes tambe fortifiká nos mes. Pasobra hopi bia tambe na negoshon den un CO un hende ta bisa, sí, amba negoshá kos malu. Pero si bo ta un hende ku a siña den hurista, si bo ta un hende ku ta bon den e materi, bin mesa bo tambe. Huntu nos ta bira mas fuerte. Si e banda di e doño di trabou tin dies hende sintá, imposibel mi so por ta sintá na e otro banda. Nos tambe ta traha nos delegashon ku diferente hende ku konosementu riba diferente materia, anto nos tambe ta bai e otro banda di mesa. I esei ta eduká bo hendenan. Esei ta duna e refleho tambe di igualdat, no? Korekto, korekto, pasobra. Si bo ta sinta komo un chòmber, karpinté, ku tur bon intenshon, anto e banda sinta un accountant, un abogado, ku ami por. Ma bisa esei semper, na momento ku tin, nos mester ta partner ku otro, nos mester ta na nivel Pa nos por manera bo a bisa e carpinter pero ok. No ta bai menospreciá No, no, no ta bai menospreciá pero mi sa ki taye tin e otro banda di mesa, anto mi ke tambe pa nos ta tin e taye ei tambe na e otro banda di mesa parti sindical. Ok. Maria Dalton esun di mas grandi ku bo ta bezig kuné awor ki nos no ta bay papia riba dje. Bo tin Cargill, bo tin WM i bo tin Fundashon. Bo intencion ta tambe pa pidi, pidi, si tabata e palabra usa pidi ta bon, pero pa mas sector cu ainda no ta sindicalisa awoki yega cerca boso? Esey ta, esey, si, si. Well, lo, locual nos ta haciendo awor aki ta echt reorganisa nos cas. Interno. Si, nos ta bezig cu reorganisacion interno pasobra mi ta kere cu na momento mi bishita bo, Mi mester ta bon representá i mi mester por bisa bo kiko mi tin pa ofresé bo komo servisio. Anto, esei nos ta hasiendo awor aki, pero esei ta nos plan. Nos plan ta pa, manera mi a bisa ei, nos tin ideanan pa bini pa hasié gewoon grandi. Mi papia di kasa sindikal awe, pasobra nos tempu ta yega. Korekto. Mi ke duna bo oportunidat si pa bo bisa e klase trahadó efo. No solamente bo miembronan, e klase trahadó efo, ki importante ta Ku bo ta sindikalisá. Mi kier a ya hasi un yamada na e klase trahadó pa afiliá na un sindikato i sa ku na e momentu ku bo ta afiliá na un sindikato. Nan t'ei pa yuda bo. Paso hopi bia bo ke bai bringa e lucha riba bo so, pero bo no ta bai. Uní nos ta fuerte. Ke men afiliá na un sindikato. I lo bo san lo tende mas di AFWB. AFWB. Si. Tin un kaminda ku, por ehèmpel, si bo ta bisa algu den tera, unda unda bo san ta bai sinti un kaminda natural bo san den bo san kas sindikal. Si, Tin si. tin Tin momento ora ora bo san ta. Wak, na e momentonan nos ta bezig ku reorganisashon, pero na. Pa futuro nos lo bai tin un hende n'e kas sindikal, nos tin nos number di telefòn, nos tin nos Facebook page tambe ku ta AFWBW, nos tin nos Gmail tambe i nan por tuma kontakto i nan por pasa n'e kas sindikal. Sherley, danki, mi ta spera ku esaki no ta e ultimo biaha ku nos por papia ku otro. Tin mas kos na kaminda. Danki. Esei tabata Sherley Kwidama ku awe nos a papia riba sindikalismo. Mañan nos lo tin e lider di oposishon, Clark Abraham, kende lo bai duna nos un bista kon el a mira 2019 i ki e tin Pa futuro, pasobra e ta un posicion. Te mañana, cu Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña, nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña, nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti.